Lungdam ei le, tu cian ni. Lungdam kohna vive tam inah tu tung pen om lai dinah angtan huai sai. Inah kei zong tu laitak le tuni lasakte a kipanah lungdamna vive, lungdam kohna vive hi. Inah kei le kei pen i worship sung na nuinui kha kai ve. Inah Pasian tungah pen lungdam a koh huai ni hi. Halleluiah. Inah koh ding hi leng maw, koh sawm leng pen i lungdam koh ding, i teci pan ding pen hong om om e, hong kibehlaplap e, Pasian hong piak behbeh mai ve aw. Inah hiang inah Pasian hong ompihna teci panna khawng maw, gen kei leng e. Inah i home cell ahi zong, mate, sani thunget ahi zong, hiah biak kikhop sung ahi zong, gen loh ding inah sawm leng pen zong khawl mai tawh kibang e. Ahi a, in tua ciang gen leng pen i gen ding Pasian khat khit khat hong neisak toto. Tua ahih maninah lungdam kohna, Pasian tungah lungdam i cihteh Pasian tungah i lungdamna hi phadiak inah, Pasian tungah lungdam thu i kohte maw, a dah khat om e, a lungkim lo khat om e. Pasian ahi dia leh, i lo Pasian pen lungkim, a yang a lungkim lo pen Satan ahi ve. Ahi a, Satan pen lungkim lo ahi aw. Lungdam thu khawng i koh ciang maw, inah Pasian tungah, bangcia ama hehpihna phat inah Pasian tungah lungdam thu i kohteh Satan pen ei thu um mite pen a seih kauh dinga hong bawl nuam e. Inah Pasian pen bangcia, Pasian pen a lungkim lo ding maw. Pasian pen lungkim lo dinah Pasian hong mawhte bang zong tua dah om thei e maw. Inah a lungdam thu i koh dinga, i kilungdam, i lungdam i kikohkoh ding sanga e. A yang inah Pasian in pen ei pen a positive lam vive mu leng pen a negative lam pen hong mial tektek ding hi. Khuavak le khuazing, mai nu mate, khuazing le khuavak a omkhop thei lo mah banga lungdam kohna le lungkim lohna pen omkhawm thei lo ding hi. Tua ahih manin lungdam thu i kohkoh le Pasian inah bangcia lungkham koh pen Pasian deihna ahih maninah a pawi, a bawl zote zong, a bawl lai dite zong inah hong hawm, bangcia hong helh khawm nuam ing. Inah Topa i hong hehpihna pen kicingsa ing. Inah khat veivei teh bangcia a neu cik khat i sak, ahi ziau i sak mate. Inah Sia Piang e, inah hong gente khawng, ahi bangcia a thupi khol lo tawh kibang e, hi dan inah ngaihsun leng. A yang a pen bangcia Pasian hehpihna pen maw, a neu cik pan, a thu neu cik pan zong Pasian om hi. Halleluiah. Pasian i hong kepna pen maw, a neu cik pan pan a kipan to hi. A thu lianpite bekbek hi tuan lo, a mualte kin bek hi tuan lo hi aw. A neu cik pan a zong Pasian tawh lungdam thu i koh ding pen Pasian deihna om hi. Amen. Pawlkhatte bang pen bangcia tuakkhial vanglak le, pawlkhat bang pen a thu neu cik mah zong kitelkhialhna tampi piang thei e. Tulai bang pen ei mi sungah nupa pawlkhatte bang ama Facebook khawng en inah, khat pen a man hong suak khat om lian hi cia. Ei, hong paw lian khat pen love a cia, a mek suk lian le tua khawng tua kitawng khawng om e maw ci khawng e. Thupi het lo e maw ngaihsun leng. Amah tawh a serious zong hi khol lo dia. I gen nopna bang hiam cih leh, sia nuam vanglak le, ahih kei leh zetna lut nuam vanglak pan a neu cik zong sia gawp thei e maw. Ni hang inah tua a neu cik mah zong pen Pasian tungah lungdam thu kohna dinah zang thei leng tua Pasian hoihna kimu tektek ding na hi zaw hi. Halleluiah. Tu zing ka devotion ci mawk ni. In tuni ka zing devotion pen bang hiam cih leh, inah ka gas uh maw, ka gas uh pen a mei hong mit e, a mei mit ci le mah hong pai nawn lo, a tuisa hong pai nawn lo suak ve. Inah a tuisa hong pai nawn lo. A tua le vot kei, ni thum bang tui vot tawh kisil, Bible bai lo maw. Inah tua le a bawlte sam, inah amah ho dong pe bang dan hiam ci, inah hoih mah vio nong a pe active vio ci kei. Inah tua le a technician te sam, inah amau la hong pai thei pak lo. A tua teng tawh sani nipi tawh hong khanto ahih cianga a mi om lo, ko phone set ding hi ci, phone set un ci, phone hopih zani. So nung phone hopih inah thunget khit cia. En tua le tua teng, tua teng hi ding ci. Amau zong nungkal a bel khap ding in khin. Inah lem lo. En tua le zani phone tawh sawt sim tham kio, tua teng tua ci ding, tua teng tua ci ding ci phone sungah. En kei zong tua cianga tua van teng kisam ding na lei kul ci mawk ahih cianga van lei pah. Biakinn pana pai ko cia ko, cianga van pawlkhat lei le lat. Inah a kituak mah diam, a kituak kei leng laih kik ding. Tua le YouTube khawng en e. En tun ciang pen video tampi om tai cia. YouTube en inah a model a nam lian en khawm inah hih kei, lem mahmah lo. Lem lo. En tua le lung hihmawh, lungnopmawh nading maw tawh, thuneu cik khat tawh kibang lungnopmawh nading khat hong kibehlap ahi ve maw ci inah huisa pian kai ve. En tua le bangbang hi leh, plumber te zong maw, technician te sap kul mai kha in ci. Inah hiang mai kal hong hi ding teh, zing ciang nipi ni pen kikhawm lo a pai ding la baih lo, tui la vot ding teh bang ci mawk ta maw, naupangte zong ci inah ka lungkham khawl peuhmah maw. Inah a hianga tua tawnga, inah ka tawlngak ciah den cianga bangbang hi leh khatvei mahmah hanciam lai, sinpong lai ve ning aw ci inah. Tu ciang pen bang hiam cih leh thu ngen ta kai ve. Ina bangbang hileh hih pen lungsim nawngkaisak theihna, thuneu tawh kipat hangin ah a nawngkaisak tuam in, bang ci a sum khong mawk bei theihna e maw. A technician te sam leng a lompi a tampi a van mansa, a technician man pen amau a tha, nai tha tawh tam bei zaw mawk hoih ciang maw. Tua pen ina cin thu ngen ina, bangmah leng hoihsak in cin thu ngen. Ina ka hih hih mai vaw, a deng a zong a tuamtuam toktok mek tawh bang tawh maw ta a tuamtuam hih kei ina, a lem mahmah lo pen, kong sung khawng zong a lem thei lo pen hong lem kiau e. Halleluiah. Ina bang phawk ka hiam cih leh thungetna hi manphatna, Pasian ina hong ompih leh a neu ci kai zong maw, a ki-awk thei dinmun ah kisuakta hi cih khat hong phawksak hi. Ina Peter-te, a nungzuite ina zan thapai pen amau nga beng ahi ve. Ahi a leh amau pen nga beng cih pen amau i nasep hi mawk ahi ciang ei, i aon, i bus plane kuanna hi ina siam mahmah uh e maw. Ina hita company semte bang pen meilam, aircon lam cih khawng bang khawng maw taw. Ya, ciakimte a kipan a kuamah peuh siam mahmah na hi ve vaw. Kia bang pak ta mahmah maw. Ina ciang, tua cleaning khawng a sem ngeite khawng, ciang an huante khawng, Malaysia khawng an huan ngeite khawng pen an huan siam pah uh e. Ina kei bang hong eng mahmah kai ve na siamnate uh. In ka ngah nai kei bek ai ve na. Ka gen nopna bang hiam cih amau thei lua. Tua ciang zan thapai a nga beng in khat zong man lo. Ahi zonga pen zingsang khuavak cianga, khuavak kuan ciang Jesu hong pai ina, na ngen tua lamah pai phei in, ci ve maw ahi a. Amau pen zan thapai ka paipaih mah uh hi, hih mun mah hi, hih dan mah hi. Ina ngah lo hi ve ung. In ahi hanga pen tua taka pen a thupi pen ei a dinga i lesson pen bang hiam cih leh, ahi a nang nong cih leh hih mah nung ci ina, nga a ngen a khuhna, zan thapai a khuhkhuhna munah hong khuh kik tak cianga bang ci, a veka dim let a ve maw. Mite a dinga a gunkuang uh a bang ci a tuisuah tum nektak a thupha pen a dim let a om ahi ve. Ina hih hong musak e. In bang hiam cih leh a thuneu cik khat, hih company zong a semsem hi hang, company, leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng company nasep tawh kihau ngei lo. Hih business a siamten ci ni maw, company nasep tawh kihau ngei lo kici ahi ve maw. In zong thei ni ve. Hih 9 to 5, ahih kei leh hih bumper to bumper mate, ina a bill le hidden kei, hih paycheck to paycheck tawh pen kihau zo ngei lo ding hi a kici ahi ve. Tua pen mihau, mipil misiam mihaute hi formula ahi ve maw. Ahi a, in tua pen a thuman, a thuman ci ahih kei leh ahi ahi ve ci ni. Leitung mitmuhna tawh en leng. Ahi zonga pen Pasian i mitmuhna tawh pen ahi lo khat pen, ahi khat pen ahi lo thei sak thup, vangliatna a nei Pasian hi a. En pen piang thei lo ding hi ci-a i upmawh khat zong pen a piangsak thei Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih paycheck to paycheck, company nasep tawh kihau ngei lo ding hi ci i ngaihsutna mahmah zong pen ciang hong eng dandan kei cih khawng ven maw. Pawlkhat pen a tung khawng pan hong kah zawhzawh maw, tap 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 cih khawng ven, a percent khawng a kia a khang cih khawng ven maw. Ina company sepkawmna tawh a kihau thei lua e. Mate, denai zak dan a zan khat tawh a kihau thei lua. A kizawn theih ziau mah bang a maw. Zong la kihau ziau thei. Khempeuh pen Pasian tungah lungdam thu pai ding. Naupangte kisil ngeingai uh. A tua le kei hun, kei bek a tawpna hi na. Kei hun cin tak cianga pen naupangte khat pai un, pa hiah, en diu, en diu ci, hong sam kei, kap dek lianga, bang ci, tui dim kei lo maw ci. Ina, a vang khempeuh tui dim, hong kahto, dim kei, kisilna dim, ina, a hua, a bem zong dim. A bam, a pum pen zong dim ci ni maw. Ina, tua in a veka dim to, bang ci, ci. Kisil nai lo mawk hai ciang a bang ci mawk ni ci. Ina, a pam theih pam mawh pam. Suakkhia kei. Ina, nung deuh a hong thei pawlkhat om nu cina. A sawt nai lo a pen ko ka septic tank. Ko i inn tua kupai bang cia nin bungpi ci ni maw, tui bungpi. A kiho hup khia khin ahih cianga a dim nading thuam lo ve maw. Inn tua bang hi peuhmah ding ci. Ina, lungsim tampi hong lut man kei e maw. Hih tawng pen a no le khana khat mai vo hoihna pen hong om thei ahi ve. No zong tuang nuteh. Halleluiah. Ina tua le a zan nia pen teci pang ding mawk tai cia a zingsa khan kibehlap lian bang ci mawk ding ci. Ina ka lung bang nuam het lo. In tua le a tuite lakhia khia, lakhia khia ina, buai kei ina, pam kai kik ina hong dim to veve. Ina kisilna hong, a kiam a nga pen amah a kiam bek hi ina, a chunga om teng a kiam bek hi ina, ka hon cianga hong dim kik veve, a lut suk lo mawk hai ciang maw, tum suk lo mawk hai cianga. In tua le bang ci ding ci tawm khat, bang minit bang niam khat lungngai. Lungngai na um keng hi zong zen na nam khat in te ci. In bangbang i te la hi hang lianga la kikhop loh kei ding, zekai kei ding la kilawm sam kei na. Bangbang hi leh a piang bangbang piang ngei no ci na. Kei dong kisil dinga a sungah lut suk mai e. Lut suk mai na. Tui hong suk mai. A piang mangmang piang ta hen aw hih tawh. Ka vai dangte kitansak nuam kei ci. A tua le a lamdangpi khat a, a lamdangpi khat a pen a tui pen hong kiakhia ziahziah a, na lut suak e maw. Na lut suak e ci mawk ni maw. In a piang bang piang ta mai hen aw ci thei nawn kei cia. Ei lam pana i surrender ciangah pen Pasian na a nasem nei mawk. Lem lian. Ena tua i kei le pen kikhop khit ciang nasep lianpi khat maban lim cia kinei e ci kai ve. Maw, nipi ni pen. Ena tampi takin ka gen nopna bang hiam cih leh, a thu pen a lian a neu ci om lo na, Pasian hong ompih leh pen, mate, thu neu khat zong pen Pasian hoihna i muhna hong hi thei. Ahi zongin ah Pasian ompihna om kei leh a thu neu cik matna khat tawh zong pen a ki, bangcia a kisubuai thei lua hi i nuntakna pen. Halleluiah. Tua man Topa tawh lungdam thu ko ding mangngilh kei ni. Ina Topa i hoihna ahihna, Topa i hong ompihna pen theikhial kei ni. Khat, tua ci pana khat zom lai ning ei. In bang hiam cih leh nidanga Malaysia ka om lai-a lawmte khat, ken a tam gen khol lo hi thu pen. In khat kiang khua ka gen leh lawmte khat, melte khat in ah, tua bang khawng gen kei o, maizum huai hong ci ve. Bang thu hiam cih leh Malaysia ka om lai pen, a Malay a paiten thei ni, Malay pana hong paiten thei ni in ah, a tamzaw pen palikte pen pu kici ve maw. Ina i pute kici, i boss-te zong pu kici, a hianga pupite ci le palikte zaw pian maw. Ina palikte pen pute hi ina, amau i nasep pen bang hiam cih leh i phone laksak ding maw, ahih kei leh sum hong ngen ding maw, IC, IC mite tawh ID cihte pawl, IC cin amau, identity card cin a, IC cin, tua IC, IC cin. Amau i Malay IC nei lo i cianga tua pana sum hong ngen i tai ve maw. Pawlkhatte bang lau lua kisa, a palikte a muh phet a hong nget ma, sum pen mohphu pen pia khawl ci khang liang e maw. Ina, tua pen Malay pai ngeiten thei ni ci ziau ni. In tua a kilungkham mahmah hi ve. In a hianga pen, kia pen bang hiam cih leh, kia pen ci ni. Ina a kitam gen ngam khol lo. Ina hianga la a thusim lua lai khol lo pen bang hiam cih leh, palikte na mohphu khawng pia zeuhzeuh e. Ina ka tua lai ka na, ka tanu a neu lai hi ina, ka tapa zong a suak tung e maw. A ute gel. Ina antang khawng pia palikten, palik bute na antang khawng pia kiaukiau hong pia zel ina, tua cianga mohphu khawng pia zel e. Ina ka kankan cianga pen palikte hi tua dana lehhuh kik maw ci ni, lehhuh kik pen kei bang a thei lo kai ve. Tam khol om phial zong pen tam khol lo ding dan hi. En palikte a kihuh zaw e maw, ei mite kihau ahih cianga, en a na sem ziazia cia kihuh. En pen i huh nading zong tuan lo cia mong lehhuh i mawk ai ve. En tua hi ina ka ngaihsutsutte pen bang hiam cih leh, amau palik mawtaw khawng tong vak pin khua sungah vai tuamtuam pai cianga, Myanmar dia vai vanna. A tua leh ka ngaihsutsut cia bang hiam cih leh, hih danin ngaihsun leng pen bel palikte mai khawng i muh nop leh, hih Malaysia bang tu laitak zong man lai inteh, sum i piak zek kul e maw, sum i piak zek kul e. Ina mi khawng i tat nop leh zong gentehna man mi khat 2000 a tat nai leh 2300 khawng pia leng kimai mu tuam ai ve. Eyang tua kia pen a kilehbulhpi khat e maw, amau hong lehpiak e. In tua leh ka ngaihsutsut cianga hih pen a tung lai-in ah ka phawk khol vang pen, Elijah na tawm pen a puksih loh nadinga pen va-ak a zang ai ve. Halleluiah. Ina amah lau ina a tai ciangah mual kawmah Elijah pen va-ak zang ina, tua a va-ak pen bang hiam cih leh, i theihsa mah musanei le va-ak pen sa a nak duh mahmah gan hi ngai ve maw. In sa limlim pen a mawk koih ngei lo ai ve. Eyang pen Pasian na a sep ciang maw guai, ina tua zong zang thei hi. Halleluiah. Zang thei hi. Elijah a nuntakna a puksih loh ni-a va-ak zang mawk hi. In tua hi ina Pasian ina na sem hi. Halleluiah. Sem thei, mihingte muhna tawh a kilehbulhpi khat, ahih kei leh leitung zia tawh a kituak lopi khat in zong na sem thei lua hi. Tua hi ciangin ah Pasian a umte adingin ah lametna om mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina tukal sung bang thu tampi piang ai ve ci ni maw. Ina leitung bup ah ci ni, tukal thu tampi piang ai ve. Tuate lakah pen khat pen bang hiam cih leh, i theihsa mah bangin ah UK mite Prime Minister ahi a, PM pen India suak mi, mite India a nu le pa billionaire maw, a sungpa ci ni. A menta pa i sungpa bang pen a zi nu le pate bang pen billionaire maw taw. Ina stock kimawlten bang thei, a leiten thei nu cina, stock khawng zong tampi a nei khat ina, Infosys cia bang hiam aw khat ina, ina billionaire pi, ina India minamte, ina a hianga pen UK ah Prime Minister hong piang e. UK pen mikang phadiak ai ve maw. Ina America, American te na tawm pen tuh hi, mikang tuh hi, tuh hi cia maw taw, amah a ki British sak mahmah ci ni maw. In tua pen ei Asia mi ci ni, lam khat pan gen leng, ahih kei leh kinai gen mahmah leh i gam vengte, i vengte khat hong zang ai ve. Halleluiah. I gam vengte khat pen kumpi hong suak hiau mawk a, PM. A lamdangpi khat a kilamen ngei lo maw taw. America zong pen, America tangthu ah mivom ci limlim pen president a suak ngei lo pen, nidanga president hong suak mawk ahi ve maw. Ahi a leh Obama hun lai bang cih khawng hi inah, a lamdangpi khat leitung pen a piang thei lo ding tawh kibang, a piang ngei lo dingah a kingaihsut hang pen tampi tak hong piang mawk hi. In tua hi inah, tua ciang inah hih social media lamah gen leng i zakzak mah banga, bang cia i zatzat ahi ci ni maw, i zatzat pen Twitter a ci company pi khat ci ni. Inah Pasian nasem tampite a tawlmek cip ci ni maw. Inah a na khaktan kei den kei. Hih Facebook te pawl, Twitter, YouTube te pawl pawlkhat ci leng. In tua Twitter company bang pen khat inah a kumpi public company khat pen aman ku pai inah hong lei, hong pai ziau hong lei pong hi cih khawng maw. Ziau maw, Elon Musk pan i Apple ci zen bang hia. Hih mawtaw bang hia, Tesla mate. I Tesla te pawl, i stock te pawl, tua ciang bang om lai hia ama, i solar internet te pawl maw taw. Inah tua a neipipa inah aman ku pai hong lei ziau lele, a public khat pen maw taw, aman ama ku pai hi ziau, ama thu hong hi hiau mawk e. Inah lampi khat, a tuampi khat maw. Tua cianga tua a diakdiaka tapidawte value hong nawngkaisak pha mahmah, a makaipi CEO, CFO cihte pawl bang pen aman tawm khawlsak pah lian e maw. Inah kal khat zong cing nai lo cih dan. A lamdangpi khat a tua tungtawna hih zanga, hih ka genna bang hang hiam cih leh, nidanga President Donald Trump inah President a sep lai-a pen ama hi loudspeaker ci ni maw. Ama platform pi pen Twitter na hi gige maw. Ahi a, inah a hiang aman a tua bek mah a na zang e. In tua pen tun hong kilumlet khat inah, den hong hih sukin khat in tun hong thong hong hi ziau e. Tomno khat sunga i ngaihsut ciang bang hiam cih leh, leitung pen manlang hi, kikhel thei lua hi. Halleluiah. A piang ngei lo ding zong piang thei lua hi. Tua ahih manin tun pen hun nunung hi ta, man mah hi, hun nunung hi. Tampi zong kikhel khin hi, hong kikhel lai ding hi. In a hang inah hih hun nunung i tun teh, hun nunung a tunna i phawk teh, pawlkhatte inah tapidaw tampite na hi zong, tapidaw lote zong, pawlkhatte, aw, Pasian kam a bang cia a genkholhsa a tangtung ahi ding mah hi, cia kiomsan ziau thei. Ahi a leh, aw, hong tung, hong tangtung tung lel na ve ahi ding mah hi kici thei pawlkhat in. A hang pen ei tapidawte pen pawlkhat leuleu ciang pen, aw, hun nunung hi ta i ciang cia lau uh ahi ve. Bang cia, ling lawng uh, dip kua uh ahi ve. Ahi a, tua ciang pawlkhatte leuleu pen bang cia hun nunung hi ta i teh, nasep zong sep tang nawn kei a ci bang om liang e. Business khong bawl kul nawn kei, bawl huai nawn lo hi, nai lo ta hi ci. A hang a pen kei mimal i conviction ci ni maw. Kei mimal i conviction, kei mimal i sandan le pomzia pen bang hiam cih leh, hun nunung ta ahih manin ah nak sep mahmah huai hi, a ci zong. Halleluiah. Business zong na kipat sawm uh leh ngakngak nawn kei un, hun nunung hi ta hi. Kipan mengmeng un, mi tampi i huh ding. Mate, a diakdiak Kawlgam bangah gamgi khawng, gam sungah i huh ding tampi om hi. Tua ahih manin ah tampi i huh ding hong ngak om hi. Haksa a cimawh tampi om hi. Mate, nupi meigong tagah naupang tampi om hi, i gam sung diakdiakah. Tua ahih manin ah nak sep mahmah hun hi ta, hi zaw ta hi. Tam cian nawn lo hi. Thupha i bawl ding hun, mate, mizawng mi tagah mi cimawhte i huh ding hun pen tam cian nawn lo. Tua ahih manin manlang in ah hanciam zaw ni. Nak sep mahmah zaw ni. Halleluiah. In tua mah bangin ah tuate khempeuh lakah, tua i sep ding, i maban ding omte khempeuh lakah a thupi pen bang hiam cih leh, tua Pasian gam le ama pau hi in ah. Ei pau ding dan a ka ngaihsutsut ciang kei zong a kituak zaw ding zong ken thei tuan keng. In a hang a pen kei ka lungsim sungah ka tel dan pen bang suak hiam cih leh, mission i cih pen ka ngaihsutsut teh a huampi in ah, a khiatna khong ka ngaihsutsut teh ei pau in ah lainatna, ahih kei leh veina, mate, ahih kei leh lainatna cih dan in ah ka lungsim sungah hong suak hi. Halleluiah. Mission i cih pen lainatna, tua tawh kisai tawm khat en suk ni. Halleluiah. In ah bang hang in ah lainat huai hiam? Ahih kei leh bang hang in ah hih mission i cih pen, hih lainatna Pasian i lungtang hi. Amen. Mission nasep, ahih kei leh mission i cih pen Pasian i lungtang hi. The heart of God, mate, Pasian i lungtang hi, mission nasep i cih pen. Tua hi in ah Timote masa a lian 2-na, 4 panin ah, 4 le 6-na sim ni. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theih kim ding Pasian in deih hi. Halleluiah. Pasian in deih hi. In ah, 6-na en suk in ah, mi khempeuh a tankhia dingin tua Jesu hong kipia tawm a, a hun lian laitakin a hong kipiakna pen Pasian in mi khempeuh a hotkhiat nopna thu a kilatna ahi hi. Amen. Pasian i, Pasian gam le ama deihna na zong masa un. Hi ven maw, Mate sungah. Tua le ama deihna bang ei a, ama deihna bang a le mission hi. Halleluiah. Ai kei le ei pau in ah lainatna ci pak mai ni. I nitel nop ni lainatna. Tua le bang a din lainatna? Khamangthangte a din lainatna hi. Halleluiah. In hih khamangthangte a din lainatna pen Pasian lungtang na hi hi. In tua pen Pasian i deihna. Mi khempeuh hotkhiatna a ngah, ngah in thuman a theih nadingin ah Pasian in deih hi. Hih pen Pasian deihna hi. Pasian deihna pen bang a le mi khempeuh bangci ding? Hotkhiatna a ngah nading pen Pasian deihna hi. Pasian lungtang pen tua hi mawk hi. Pasian lungtang zong un, Pasian deihna zong un a ciang en bang zong ding? Pasian gam le a dikna a cih ciang bang? A thu dangdang zong om kha mai inteh ci ni. In a hiangin ama lungtang zong ding cihna hi. A hiang tua ama lungtang koi ah zong ding? Khamangthangte tungah om hi. Halleluiah. Ama itna, ama veina, Pasian i lainatna pen khamangthang, a mangthangte tungah om hi. In tua hi in ah, hih tawh kisai in ah devotion i ci diam ai kei leh Lai Siangtho sung, tunai a ka sim ciangin ah Jonah ka lungsim sungah hong kilawng mahmah, Jonah nuntakna didi ah. Jonah. In ah hih Jonah pen i theihsa mah bangin ah Pasian in ah Jonah kiangah Nineveh khua ah pai in cia a, bang cia a sawl ahi ve, ahi a leh Pasian i sawlna. In ah i thubulphuh Lai Siangthote khat hong sim masa kik phot ni inla. Mate 28:20, 19 le 20-na sungah, tua ahih ciangin note pai unla. Tua ahih ciang note pai unla. Maw, pai nading, pai un, sepkhiatna, action. Tua ciangin ah midang khempeuh, nambat nihna, midang khempeuh. In ah kician mahmah, midang khempeuh, mi khempeuh. Halleluiah. Minam tuamtuam, ei pau bek hi tuan lo. In ah i theih tawh i theih loh tawh minam khempeuh, nambat nihna. Nambat thumna bang hih ding deih hiam cih leh, keima nungzui mi suaksak in. Suaksak in. Halleluiah. Kua nungzui cia leh, keima nungzui suaksak in. Pa min, Pa Pasian min, Tapa Jesu min, Kha Siangtho Pasian min tawh bang cia leh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Halleluiah. A thu pen i zuih ding, thei ding, sang ding. A masa bel thei phot ve maw, za ding ci ni. In ah za ding, thei ding, tua ciang sang ding in. Ahi zonga piangthak in ta. Ahi zong tua khit ciang bang i hih kul a leh, bang hih kul a leh, i zuih kul i mawk hi. Halleluiah. Tapidaw tampite pen thei mah, nei mah hang, sang mah hang. Ahi hanga pen en kizui, a zui ding din level kitung thei lo hi. Kizui lo hi. Ka neu lai-a la khat bang hiam leh, miten Jesu nungzuihna lungkia in tawpsan mah leh, ken bel ka cross pua in ka zui den ding. A zom pen bang a leh, na thei uh leh, kei bek ka yat dei. Tua bang hiam, gualzawhna la ka sa ding, suplawh kei ning Jesu nung ka zuih manin. La lui mahmah khat hi maw, kei van hoih sa in ah. In ah mite in ah Jesu nungzuihna tawpsan mah ta leh, tampi in tawpsan hi. Man mah hi, tawpsan hi. Ei bek a tawpsan ding hi lo in ah, hat tektek ding hi hang. Halleluiah. Bek tham en a zui ciang bek lo in ah, midangte in a zuih theih nading in ah a sem dingte hi hang. Tua pen mission hi. Amen. Tua pen Pasian lungtang hi, tua pen Pasian deihna hi. In tua ahih manin ah hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un. Amen. Hih pen ken khum sa mahmah ing. Hun bei dongin ah note tawh kong om khawm ding zong ci tuan, tua bek tawh hi lo hi. Hong ompih thei kha ding hi zong ci lo hi. Hong ompih ding ka hihna thu phawk un. Halleluiah. En ah, hih pen laivai mahmah hi. Jesu kammal pen laivai mahmah. Nidangin ah Kawlgam ah Bogyoke Aung San te a khangno lai hi tuak in ah. Kawlgam paunak khat ah pen bang ci, အလိမ္မာ စာမရှိ kici ven maw. အလိမ္မာ စာမရှိ In ah lai sungah pen pilna om hi. Mate i neu lai i zak, အလိမ္မာ စာမရှိ. A hiang pen Bogyoke Aung San in bang na ci hiam cih leh, hih pilna pen lai sung bekah om hi kei, na ci e maw, Bogyoke Aung San hun teh. In, a pualam ah sepkhiatna, လက်တွေ့ practical tawh, tua ana zom hi in ah. A lai bek hi kei, a sepkhiatna hi zaw hi ci in ah. A gen nopna bang hiam cih leh, pilna pen lai sungah zong om mah, ahi zongin ah tua bek hi kei, a ci hi ve. In hih takah Jesu in ah a gen nopna pen, Hong ompih ding cih ciang bel un, hong ompih ding ka hihna thei un hi ngiat hi. Double confirmation hi. Halleluiah. Ina tua pen phawk gige un. Hong ompih thei maitak, a kei leh hong ompih lo thei maitak cih ciang hi lo hi. Hong ompih ding ka hihna phawk un. I phawk ding kitangsam hi zaw hi. Halleluiah. Ka hihna phawk un. Ina ei mihingte pen i hihna, ahih kei leh i dinmun i zia i kiphawk ciang a lem hi ina, i kiphawk loh ciang pen ki-auchi lot baih e. Ahih kei leh i haksatna khawng pen i theih luat ciang, khat veivei ciang ina i lungkham, ahi ding zah sang kham zaw thei. Khat veivei ciang ina i sumbawm sung, tunte bel sumbawm kitamzat, a sumbawm bel a kat tawh kitamzat zaw hi teh. Ina i ban kat sung khawngah a san khawng tam pian zihziah teh, mate. Ahih kei leh a eng khawng om khol loh teh, a le a eng ci bel a lut lam hi ven maw. Ina a eng khawng tam khol loh teh pen, en, i ban pen en thei ve ahi a leh, ei tek in thei pen e. Pawlkhatte bang ina pen ban, ka ban khat en ngam keng ci liang e maw. I et hang bel a bei tuam ding bel kei maw. Ina en ngam lo veve en lelleng, mate. Thu ngenin thupha pia leng cih huai maw. In pawlkhatte na en ngam vet keng a ci om e maw. Ina stock khawng e en ngam vet keng. I gen nopna bang hiam cih leh, in thei lo leng pen khat veivei ciang confidence i neih ding zah kinei lo thei e. Ahi a, thei lo leng. Ina ei mite laphuak siam khat in bel, ngai kei leng ngai mah ding hi veng ci khat nei kiau ko se ve maw, ahi a leh. Ina inn i a pualam pana mate. Ina a lawm ngaihte tawh om a kihona uh za siam ahih cianga amah leng khawl dinga pai lian pen, i na thu a gen dia pai lian pen, aman pasal dang khat tawh na kiholim kei mawk ahih cianga, tua ngai khai cianga, aw, ngai kei leng tel luatte pen en confidence kinei thei lo e. In tua ciang deih hi. In i neihna pen bang, zero, ahih kei leh tawm mahmah hi, limit mahmah hi. Ahi zong pen Pasian in tua sang a tamzaw thupha hong pia nuam hi. Tua sang a tamzaw hong gualzawhpih nuam hi. Ei neih zah ciang bek tawh kalsuan hi leng pen ahi kithei ding e. Dena ka teci panna mah banga sum khawng nei ding na ken palikte khawng a pia ziahziah zo leng pen a palikte tawh kithuah thei ding mah hi, a kilem ding mah hi, lele maw ahi ding mah hi. Pasian hoihna khat zong kihel kha lo e. A yang a pen bangmah nei lo, bangmah pia lo napi inah maipha muh, amah hong lehpiak zawzop cih pen hih pen mihing a hi lo hi. Halleluiah. Ei a hi lo, Pasian a bek hi. Halleluiah. Pasian i nuntakna sungah tua dan hong deih ve. A credit pen zaza aman a ngah nuam Pasian hi. Pasian i zawn ding hong deih het lo napi in bang inah haksatna tuak thei i hiam cih leh, i tuak theihna hang pen tua i haksatna tungtawn pan inah amah credit i piak ding, Pasian hang bek mah hi i cih ding aman deihna hi zaw hi. Amen. Amen. Guai khat veivei te maw, inah Pasian in ama sep ding tampi om mah banah ei sep ding zong tampi hong omsak e. Inah nidangin zong ka gen ngei diam thei kang inah, Israel mite inah gal a do ciang inah ni tum ni tai ve maw. Joshua te, Kaleb te ni khuazing dita. A ya pen amau a gal dona la zo nai lo. Dim bai cia zo zo nai lo. Tua cia bang na ci, ni aw na khawl lai aw, la bang tawh om lai ve maw. Inah ni aw na khawl lai aw, ka galpa khut sung pan gam ka ngah ma dong, mene gam ka ngah ma dong inah ni aw hong ngak lai in, ci inah thu ngen inah a ni pen pongmana hi nai a in bang leng pongmana paipai ve. A pa a ni pen na khawl takpi dan ahi ve. Halleluiah. Hih pen tabawa ciah het lo hi. Leitung ngaihsutna tawh scientist point of view pan en leng a ngeina om thei lo. Hih bang om thei ngei lo e maw. A hi thei ngei lo ding e. A hi thei ngei lo pen a hi theisak Pasian hi. Korintu sungah, halleluiah. A piang thei ngei lo a piangsak Pasian hi. Nung inah hum sel a zong teci pang inah a piang ding i lamet loh mate, a hi thei lo hun laitak a hi theisak thei Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in nasep zia i cih pen khat veiveite aman hong sepsak ziau hun om inah, khat veiveite pen aman ei sep ding hong ngak hun om hi. Ei hang pen a thupi a tua munah i thupi pen Pasian in ama sep ding pen en i ngak kha, en i sep sawm khak pen hoih lo a, tua Pasian ei sep dinga hong lamet pawlkhat pen amah i ngak thapai pen hoih tuan lo hi. In tua ahih manin hih Pasian ading pen na hong sep nop ciang inah amah tawh kizopna, ama dinga amah i muanna ka leh ama adinga pen ahi ziau khat, ahi keuh khat na hi lel hi. Dena a gen mah banga maw tawh zan thapai nga bengkei a ngah lo hanga pen a ngah theih nadinga a tua mun lian mah ahi kiau khat hi ziau ve, one touch. Mate khat ve hi ziau ve. Numeinu inah kum tampi sung a natna pen a dam theih nadia pen zat nisima appointment pai den hi ci zong hi tuan lo hi ve. Ahi a, inah zong pai den kha inteh zato appointment dam tuan lo. A hang pen Jesu tawh kimuh ciang bang one touch khat hi ziau ahi ve. Halleluiah. Khat ve a lawng ziau tawh a dam hi. Amen. Pasian ading inah zekai ci om lo hi. Kum kei teek lawtang, ahih kei leh kum tam lawtang, I ngaihsutna ah unfulfilled dreams, ahih kei leh vision, i tupna tampi tak om ding hi. Mikangte in ah, life begins at 40 ci-in ah, i nuntakna, i gualzawhna taktak pen kum 40 a kipan hi ci ahi ve maw. Tua pen amau i paunak khat ci ni. A pen ei pen kum 50, kum 60, kum 60 ci ni. Kum 70 zong om thei mai tang maw. In ah, a yang a pen i tup i ngimna tam lai kei. In ah, hih dan in i khasum khawng tuatuat leng pen piang zo nawn kei inteh, ahi zong. Ahih kei leh, ei pen kha ngam kei ta, i naupangte pen neu kei lai, bang cih mawk ding, muang nai khang cih khawng zong e. Khatvei ngaihsun thei kha ding hi hang, leitung ngaihsutna pan. Eng Pasian a ding pen maw, a tua a hun a sawtpi, a hun tampi kisam hi lo. Amah pen one touch. Halleluiah. Khatvei sukkhak tawh leitung bup a kikhelsak zo Pasian hi. Tua ama sepna, ama sepzawhna pen en i ngak ding, ahih kei leh i up ding, i lak ding a kitangsam hi zaw hi. Halleluiah. In ah, gentehna bang ah na tupna khat, i tupna khat tek om ding hi. I lunggulhna khat tek zong om ding hi. Sum khawng kholkhol gentehna bangin ah, kholkhol kiam kik pah zel, kholkhol kiam kik, kipan thei mahmah lo i sep nop kha lai zong gentehna bangin ah. In ah, hih bang tawh piang ken ci, i lungkiat hun zong om thei kha ding hi. Pasian a ding pen khatvei hi ziau hi, one touch hi ziau hi. Halleluiah. Khatvei ong lawng tawh a kikhel ziau thei hi. I 401k khawng kum tampi sung i khol hi. Eng tua pen ahi, amah a ciang limit hi. Eng Pasian khatvei na hong sem ziau leh pen limit om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna i mailam pen one touch hi ziau hi. Khatvei sukna tawh na hong kilimlet ding hi. In ah hih Jonah zong pen Nineveh khua Pasian in ah ama hi a kikhel nading uh, a kisik nading uh tangko ding a sawl ahi ve. Pasian in ah Jonah a lian 2, 9na, ahi a, 9na sung bang na ci a, gupkhiatna in Topa kiang pan hi. Halleluiah. Salvation belongs to God. Gupkhiatna pen Topa kiang pan hi, na ci hi. Hih gupkhiatna, hih mission vai khawng gupkhiatna i gen ciangin ah, a missionary masa limlim, gupkhiatna khaici ci ni, ahih kei leh mission khaici pen hong tuh masa pen Pasian mah hi. Halleluiah. Pasian pen a khaici tuh masa hi. In ah nihna, a khaici masa pen Jesu mah hi. Halleluiah. Tua hi ciang hih mission nasep khawng, mission thu khawng i gen ciangin ah i etteh pen, etteh tuamtuam zong tam mah in ci. Leitung a minthang, sia minthang ahi zong, ahih kei leh missionary tuamtuamte, gentehna Kawlgam bang leh Adoniram Judson te pawl, mate. In ah kei bang ama thu ka ngaihsut, a tangthu ka sim ciang zak nopsa mahmah Hudson Taylor, Sen gam a missionary masapa bang. In ah, zong dahhuai mahmah, mate, khasiathuai mahmah. Amau pen ei tu laitaka i ngaihsutna gualzo, damzo, hauzo cihte pawl na hi lo. A nuntakna na tawm uh tui tungah han na tawm a nei lo. Leilak na tawm a kiphum lo a tui tungah. Judson te bang mate, tui tungah a kipai, ngasa ten ne, ngapi ten ne, tua dinmun. Nak peisat mahmah uh ci ni maw. In ah, kinak piakkhiat mahmah uh. In zong nak hehpihhuai mahmah, i lungsim sukha mahmah. In ahi zongin ah tuate khempeuh lak pan pen a bulpi pen, i ettehpi ding pen, a dangdang zong tampi om mah inteh, a yang pen Jesu mah hi den kia hi. Halleluiah. Khaici hoih masa pen, khaici a tawpna, a masa le a tawpna pen Jesu hi den kia hi. In tua pen mission thu i gen ciang tua Jesu. Hih Pasian hong itna pen Pasian kiang pan a, Pasian lungtang ahih manin Pasian kiang pan hong kipan masa hi a. Jonah sungah zong hih Nineveh khuapi pen a gen uh teh, study khawng i bawl teh, Nineveh khuapi i cih pen tu laitaka Iraq gam mate, Mosul khuapi kim khuagei a dan na hih tuak ahi ve. In ah tua hun lai-in ah leitung bup ah city, khuapi lian pen dan hih tuak maw. Khuapi lian pen ci, khuapi city, largest city. In ah leitung bup ah. In ah tua pen mi tam mahmah ding hi, kisia mahmah ding hi, kisia mahmah hi ci ni maw. In ah bangteng lian ci a gen luang in ah kisia mahmah ding hi, Pasian um lo uh hi, Pasian thei lo uh hi. Ahi zongin ah hih Pasian in ah Jonah tungah sawlna hong nei hi. In ah hong sawl ciangin ah tawmkhat sim leng ah, Jonah a lian 3, 1na panin ah en suk leng. Tua ciangin Topa in Jonah tungah a nihveina thu gen a, kithawi inla, a lian mahmah Nineveh khuapi ah va pai in, kong gensa thu tangko in, a ci hi. Hih pen a nihvei sawlna hi. In ah a masa lamah i et ciangin ah bang hiam cih leh, Nineveh khua pai in ci-a sawlna nei ngah hi. In ah hih pen amah koi lamah pai hi a, Tarsis lam pai ci ve maw. Ama i sawlna pen tua khuapi kikhel nading hi. Na en zong pen amah Nineveh pen hih Assyria i cih minamte pen amau i a galte ci mai ni maw. In a galte hi, lam khat pan gen leng. In ah migilote hi, migilo minamte hi. In ahi zongin ah aman tua a galte pen a kisiat ding phamawh sa lo e. I galte kisiat ding phamawh sa lo. Hih Jonah sung sau het lon i simteh kei bang, kei le kei tampi ka kipuahna om e. Tampi ka phawkna om e. Jonah pen en lawmlawm aw i cih hang pen Jonah i bat hun tam mahmah e. Ngaihsun tak le tuni i nuntakna sungah maw. In aman pen a galte a kisiat ding pen na deih ahi ve. Ahih kei leh a galte a kisiat ding pen mu nuam e. In ah Pasian in dan na pia mah hen o. Hih banga hih za migilo, hih banga misia, ci-in ah aman pen pai nuam lo. In ahi zong pen Pasian i sawlna ahih manin ah pen a tawp hih tom gen suk leng. In ah tembaw khawng tawh mate, ticket lei in ah tembaw tawh mun dangah na pai. In ahi hanga pen Pasian in ah ama sawlna a tangtun theih nadia pen na a tuamtuam na zang ahi ve. Ama thu a man loh phamawh dinmun a tun nadinga pen tuipi thuk sung nangawnah na paipih hi. Ngapi tungtawn in ah. In ah khat veivei ciang i nuntakna sungah i ngaihsut teh haksatna tampi i tuak hun zong om kha ding hi. Haksatna i tuak hun, thu ngenngen napi in ah Pasian hong dawng i sak loh hun zong om kha ding hi. Ahi zongin ah hih Jonah hi Pasian i sawlna panin ah amah a paikhiatna panin ah ngapi in pumval in ah, tua ciangin ah tuipi thuk sungah a om laitakin ah amah bang ci a, kiko hi. In ah Topa aw, Pasian na phawk in ah Pasian ko hi. A haksat pen hun, a tawng pen mun, haksat pen mun a om laitakin zong Pasian na ko hi. Halleluiah. In ah Pasian na phawk hi. In ah tua ahih ciangin ah a niam pen mun, ahih kei leh a thuk pen mun a om laitakin zong pen Pasian tua panin ah lakhia kik leuleu in ah ngasa man puak kik in ah, khuanawl ah va pai, tuinawl khuanawl ah paisak hi. In tua panin ah hong kizom toto pen hih a nih vei Pasian i sawlna ah simsuk kei leng, dena 3:3na sungah Jonah zong kithawi pah a, Topa cih bangin Nineveh khua ah a pai hi. Tu ciang pen pet bel pai ta. Dena pen lesson ngah khin ta, a masa pen ong min lo hi mawk ahih cianga. Tua ahih cianga tun pai kik ta. In ah Jonah zong khuasung lam manawh in kipan a, ni khat sung lam a pai khit ciangin, ni 40 khit ciangin Nineveh khuapi kisusia ding hi ci-in a kiko hi. Amah Jonah hi Pasian thugen dan pen ei dana counseling ahih kei leh gen tangtang zong hi tuak khol lo ve. Lam pai kawma ahi ziau dan ahi ve maw. In ah awng kawm, awm kawng in amah pen ni thum, hih a khuapi pen lian ahih cianga ni thum sung bang a kipaina dinmun in ah awng kawm in ah Pasian thu tangko, tai kawm. Ahi hanga pen hih a ngana bang na ciam cih leh Nineveh khuamite kisikin Pasian um uh a, antan ding thu thangsakin a gol pen pan a kipan a neu pen dongin puan hampi a silh uh hi. Hih Nineveh khua pen Pasian a thei lo hi. Ahi zongin ah dena Lai Siangtho sungah Timote masa nihna gukna sungah i gen mah bangin ah le mi khempeuh in ah gupkhiatna a ngah ding pen Pasian i deihna hi a cihna munah hih Nineveh-te zong pen Pasian a thei lo mite uh hi. Ahi zongin ah Pasian a thei lo mite a it Pasian hi. Halleluiah. In ah Johan lian 3:16na sungah i et ciangin ah tua Tapa a um mi khempeuh ci hi. Cih ciangin ah a um nai lote a genna hi. A um nai lote in a up leh cihna hi. Tua a um nai lote pen bang ci, Pasian tate hi nai lo uh hi. Tua ahih manin ah Pasian i itna pen a um nai lote tungah zong Pasian itna om hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitaka leitungah i Kawlgam milim biate zong Pasian it hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ama bawlsa hi ven. Hih a Jonah sungah simsuak le a nuai-ah a mihing bek tham lo a kumpipa in ah bang gen hiam cih leh ganhingte na tawm an tang ding ci mawk hi. Ganhingte na tawm an tan ding pen kumpi in ah thu pia in ah a mi gen loh ganhing na tawm an tang. Hih munah pen a Lai Siangtho sungah ama bawlsa mite le ganhingte ci kiukiau se hi. Halleluiah. In ah hih gupkhiatna, ahih kei leh tatkhiatna pen Pasian i lungtang, Pasian i lungtang pen ama bawlsa mi bek hi lo in ah ganhingte na tawm tatkhiatna i ngah theih nading ah, hotkhiatna i ngah theih nading ah Noah tungtawnin ah teembaw sungah ganhingte a lom a lomin ah Pasian in na paipih hi. Mi bek hi loin ah ama bawlsate a it Pasian hi. Halleluiah. Pasian in ah nang hong it banah na neih le na lamte zong pen ama hong piaksa ahih manin hong itsak hi. I mawtawte hong itsak hi. I neih le i lamte hong itsak hi. Inn le lote hong itsak hi. Hong kepsak hi. Halleluiah. Khat veivei ciang en pen ei neihsa ahih manin ei thu ei danin a kingaihsun thei hi. Inah i neih le i lam khempeuh zong pen mi ahi zenzen loh hang Pasian hong piaksa ahih manin ah ama bawlsa nate, ganhingte, singkung lopate ahih manin ah Pasian it hi. Hong kepsak nuam hi. Amen. Inah Pasian in hong kembit nuam hi. A taktak inah hih khua a siat ciangin ah tua tornado khawng ci bang mate, kei bang apartment a ka om lai uh, 2006 kim khawng ahi diam aw. Khat ah Banyan Trail pen huihpi nung ziahziah hi ve maw, singkung khawng kipuk ziahziah, singkung lianpipi pen tua apartment sung pen kitan inah mawtaw khawng pawlkhat a kha om inah om ziahziah, apartment pen a kidim ziahziah hi napi inah inn pen bangmah ci vet lo ve maw. Inn le a mite ci ni. In ko zong ka inn mai khawngah sing lianpi in puk kei, a lampi tung lian bek a puk. Inah tua Banyan Trail sungah a phawk kha en leu cin a video zong ken clip ka zaih kei hi inah lauhuai mahmah. Zan khat thu a kizan gawp thei, a singkungte lian ta buang. A mi bangmah ci vet lo. Pasian i kepna lamdang sa kai ve. Halleluiah. Inah Pasian in pen a mite hong kem bek tham lo, ama bawlsa nate zong hong kem nuam hi. Tua nang i neih le lam zong kepsak nuam hi. Tua ahih manin ah khat veivei teh i mawtaw i neihsate na tawm zong Pasian hong kepsak hi. Hong kepsak kei leh i cihmawh hun tampi om ding hi, i accident hun tampi om ding hi. Ahi hangin ah Pasian hong kem ahih manin ah, Pasian hong it lai ahih manin ah a mi bangmah i cih loh banah i neihsa a tawpna i neih i lam khawng tuahsiatna i tuak phial zong pen a mi pen bangmah hong cisak lo. A tawpna i cih phial zongin ah hong nungtasak lai veve. A tawpna i sih phial le zong pen tutan Pasian hong nungtasak. Cih dan a tawh Pasian tungah lungdam thu i koh tohtoh ding, i dinmun i hihna tawh pen Pasian deihna, Pasian mah i phawk det ding, Pasian mah credit i piak det ding pen Pasian deihna om ahi hi. Halleluiah. Inah tua hi inah a zom ah en i et ciang pen bang hiam cih leh gupkhiatna, hih Nineveh khua bangzah tan kisia ta leh suahtakna a ngah theih nading pen Pasian i lungtang ah om hi. Mission i cih pen tua hi. A kisia ding khat a kisiat loh nadingin ah tua en bangci mapang ding hiam? Hih pen mi khempeuh i mawhpuak hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawltak 1:8na sung ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin ah vangliatna tawh bang ci leh na kidem ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin keima thu na gen ding uh hi. Ahih kei leh keima teci na hi ding uh hi ci hi. Hih munah amau Jerusalem pana a patsakna pen tua hun lai-in ah amau omna, amau gam pana a tehna hi inah, tu laitak bangin ngaihsun leng pen Kawlgam pana kipanin, ahih kei leh America gam panin kipanin ah leimong dong hong hi ta ding hi. Halleluiah. Inah leitung khempeuh inah suahtakna ngah theih nadingin ah, Pasian gupkhiatna hotkhiatna ngah theih nadingin ah pen Pasian hong sawlna hi. Inah Pasian i hong sawlna cih ciangin ah hih Jonah nuntakna sung i et ciangin ah aman sawl ahi ve. Na pai nuam hiam cih zong hi tuan lo. Pai lecin hoih ding hi cih zong hi lo hi. Inah na pai, pai in, sawlna hi. Halleluiah. Inah Mate 28 sung i et ciangin zong pen bang hiam cih leh sawlpina kici hi ve maw. Tike command, command, command cih pen a meng piakna hi ve maw. Inah a meng galkap pute khawng ah a naltangte sem uh, sem kei uh. Ama thuneihna tawh a sawlna hi. Sep loh phamawh hi. In hih pen command hi. Tua hi ciangah hih mission nasep i cih pen Pasian i hong sawlna, aana tawh hong sawlna hi. A kitel zaw deuh ding inah sawlna cih ciang lo, aana tawh hong sawlna hi. Tua ahih manin ah i sep theih bangbang inah i sep nading pen ei mawhpuak hi. Piangthak mite tapidaw khempeuh i mawhpuak ahi. Halleluiah. Inah leitung mite ngaihsutna tawh i ngaihsut ciangin ah piang thei mah ding hiam? Ken pau le ham thei keng, ken sum le pai tampi nei keng, ahih kei leh ken gen thei keng ci kei in. Pasian inah nang hong zang nuam hi. Ei hong zat ciangin ah Kha Siangtho tawh i kidemna kal leh Kha Siangtho hong pia khin ahih manin ah tua Kha Siangtho i thahatna tawh pen nang pen missionary hi pah hi teh. Kei pen missionary hi pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka gen theih zel pen bang hiam cih leh hih mission nasep i cih pen hua a mun dangah kuan ding tua hi masa lo hi. Tua bek hi tuan lo hi. I kuanna zong om inteh, i piakkhiatna zong om inteh, a nang mahmah, a kei mahmah missionary hi hang. Tua ahih manin i nasepnate ah, halleluiah, missionary hi hang. Pasian thu i gen ding pen eima mawhpuak hi. I company te khawngah bang i gen hiam i lawmte kiangah? Nungin ah siapan a gen ciangin ah, hih US ka tun cil, ka Mangpau theih masak teng pen a kiko kitotna teng bek hi a cih dan khat a maw. Ina company khawng i sep ciang pen i zak pen a tuam khat e maw. Pasian thu tawh kisai mahmah lo, a kilehbulh pawl thuaih mahmah kiza khol lo e a tamzaw. I theih masakte hong tuam e. A hiangah pen nang le kei missionary i hih manin ah bang thu en i pulakkhia hiam? Halleluiah. Bang thu i kizelsak hiam? I nasepnate ah, i company te ah, i sangkahnate ah, i veng i pam ah. Tua pen challenge den kei hi, ei tapidawte a dingin ah. Ina hih gupkhiatna a ngah nai lo lungtang khempeuh pen i mission field ahih manin ah, tua pen nang le kei in ah innkuan sung zong hi kha ding hi. I meltheih sung zong hi kha ding hi. Mate, i bawng sung zong hi kha ding hi. Ahih kei leh i pawlpi sung zong hi mai, hi thei mai tak. Bang hangin ah hih thu pen a thei bek hi lo in i sep ding kitangsam hiam cih leh, tun gentehna banah hih Pasian nasemte in ah pulpit tung pan a tamzaw pulpit ahi ve maw. Biakinn khawng pan a Pasian thu hong gen kei uh hi ve. A tua pen a za pen kua? A Pasian thu um teng mai a tamzaw. A Pasian thu um lote in ah hong kikhop lohpi uh e. Maw, Pasian thu, tun ei lak bangah piangthak lo kua na om hiam, Pasian um lo kua om hiam cih leh kuamah om lo ding ve. Ei a zasa teng bang a za e. Ahi a leh a theisa ten a theih behbeh ci ni. Ina a lak behbeh, a kipsak behbeh hi hang. Ahi zong pen a thei nai lote lakah zak theih nading pen pawlpi min tawh zong, mimal min tawh, innkuan min tawh i sepkhiat, i kuansakhiat mission i khahte hi ta leh, mission nasepna i bawlte hi ta leh, tua ciangin ah mi khempeuh i sep theih, ei ngiat i nasepna ah, workplace ah, marketplace ah i septe, tua pen mission sepna a lian pen hi cih tua pen hong gen phapha nuam ing. Halleluiah. I nasepna i company te ah en gen khun chance nei ang. A khun a yi nei ang. Nu hi na pa Hau Lian mate, Pau Lian in ah a lawmte hong puak pia maw. In hong puak zel le zong a hoih hoih sa hi. Halleluiah. In ah mi vua mi kangte hong pai zel le hen, na nasepna vua hong paipih le un. In ah tampi i gen theih lo hangin ah, tampi i gen man lo hangin ah Kha Siangtho na lawng le maw, one touch i zel hi tua pen. Khatvei hong lawng le a man i ziau, nuntakna kikhel ding hi. Nang le kei nuntakna hong muh ciang, i gen thu hong zak uh ciang, i worship dan, Pasian i phat dan hong muh ciangin ah a nuntakna Kha Siangtho na lawng le a kikhel ding ziau hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hangin ah tua i tuh ding pen, a gen ding pen nang le kei mawhpuak hi citciat hi. Jesu in ah a khaici manpha pen, khaici lian pen ahi Jesu amah mah hong kituh khin ta hi. Ahi zong tua i kizelhsak nadingin ah nang le kei tavuan hi ta hi. Jesu in ah a nungzuite kiang tua mah a na vaikhak hi. Mun khempeuh, leitung khempeuh pai unla, keima nungzui suaksak un. Halleluiah. Bek tham lo, ka nung bang ci a leh, ka thu a zuih nadingin ci. Tua Pasian thu a zuih nading. A tawpna Pasian thu zuihna. Halleluiah. Pasian thu pen i theih tek khin ang ci ni. Tunte a diakdiak ah social media, internet khawng om ahih ciang Pasian thu pen kinak theih mahmah e. Ko siate khawng bel a min pua bekin a taktakin ah, tua sanga online khawng, ahih kei leh a uk vang lakte bang pen thei zaw tham e maw? Thei zaw tham. Ina, i theihna ciang tawh a khawl le Pasian deih lo hi. Halleluiah. Theihna tawh khawl ding hi leh Satan bang pen ei sang, Pasian thu pen ei sangin ah Satan bang a thei zaw hi ve. Ahi a leh, ina Jesu na tawm, Pasian Tapa Jesu a ze-etna tawm pen Lai Siangtho mah na zang giap se hi. Ina nak theih lua, nak tel lua hi. Ahi zongin Pasian in pen bang hiam cih leh zui ding hi se hi. I zuih nang a thupi na hi. Halleluiah. Tua i theih thute pen i zuih nading pen eima mawhpuak hi a, tua mah bangin tua a theisate in a zuih nading pen i maban hi. Halleluiah. I maban limci hi. I maban limci hi na kici vua leh, i maban limci hi. In tua ahih man Rom ah 13na sungah i sim zelzel mah khatvei hong sim kik lai nuam ing. Lai Siangtho in ah Topa tungah huhna a ngen mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi, a ci hi. Halleluiah. Huhna a ngen mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi ci. Nget kul hi. Pasian in ah na khempeuh thei, man mah i kitangsap thei, i nget kul hi. Halleluiah. I nget kul hi, thu zong nget kul hi. Ahi zongin a up loh pa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Amau thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Amau thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? Gen dingin kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam? Tua ahih manin Lai Siangtho sungah lungdamna thu hilh dingin a hong pai mite hangin kinuam mahmah ci-in kigen hi. Ahi zongin Isaiah in, Topa aw, ka thugente uh kua in um ahi hiam? A cih mah bangin lungdamna thu a za mi khempeuh in um kim lo uh hi. Halleluiah. Inah hih inah tha hong pia hi. Khat veiveite Pasian thu pen no zong gen ding hi uh teh. Denai cih mah banah na lawm le na gualte khawng zong gen ding hi uh teh. Ahi hang hong um kim kha lo ding hi. Ahi hang hong up loh zenzen hang, hong thupih sim loh hang, mate, hong ko hang, hong to hang pen, hih pen a mawkna hi tuan lo hi. Pasian in na a sep hun khat ciang hong sem ding a, Isaiah sung mah Pasian bang na ci, keima kammal, ka kam pana pusuak keima kammal ten bang ci, hong mawk, a mawkna in hong ciah kik lo hi ci. Vangliatna nei cihna hi. Hebru sungah bang ci, Pasian kammal pen bang tawh kibang cia leh, a lang nih hiam namsau tawh kibang hi. Penetrate ci ngiat hi. A sung tawng dong, mate, in i guh sung, i sa sung na tawm a veka thei zo, bun zo ci hi. Tua pen in a hong bun leh ei khat le khat i kithei, i kitel loh bang lo. Ultrasound khawng i kizai a a muh loh bang lo. Pasian kammal in a vekin a tel khin zo hi, thei khin zo hi. Halleluiah. Tua Pasian kammal vanglian ahih manin a sep ding pen ei tavuan hi. I sepna, i nasepna khawngah, denah i sepna tawh kalsuan dih i cihteh, i upna pen kalsuan dih i cihteh, kong zot nop khat om ahi ve. Tua pen bang zuan nuam ka hiam cih leh, Pasian thugenna zong khat hi, nambat khat. Nambat nihna nuntakpih ding, ahih kei leh i zuihna, sepkhiatna tawh lahna i cihte lakah i upna pen i kalsuanpih ding pen. Gentehna bang na sepna khawng vuah a cina khat om leh, a dam lo khawng khat om leh, thu ngetsak dih hi hang. Halleluiah. Koi ken thu ngetsak ding ci ziau lel dih uh teh. Nasepna ahi hangin ah, tua pen upna tawh ngen ding hi hang. En khat veivei ciah ei damsak theih ding kisa e. I ngetsak ciah a dam zong om thei ding, a dam lo zong om thei ding. Ei mahmah zong i dam hun om, i dam loh hun om ahi thei ding. Ahi pen a damsak ding pen Pasian in ah, tua pen dam le dam lo pen ei nasep hi lo hi. Halleluiah. Dam le dam lo ei nasep hi lo. A pen i ngetsak ding pen ei nasep hi. Upna tawh thupha pia dih hi hang, ahih kei leh thu pia dih hi hang. I upna pen tua dan a zang dih hi hang. Kitangsapna, a lungkham om hiam i nasepna, i vengah tha pia dih hi hang. Pasian hong ompih ding hi. Zatkhiat sawm dih hang. Halleluiah. Zatkhiat sawm dih hang. Inah hih vangliatna Pasian i hong nasep, Pasian hong sepsak zia, Pasian vangliatna pen maw, i zat kul hi. I zat mateng pen ei a dia man nei lo hi, khiatna zong nei lo. Zat kul hi. Hih teci panna tawh hong khup nuam ing. Tuni bel teci panna hong tam pian inah. Bang hiam cih leh, nung kha sawt sung, home cell le thungetna bel teci pang hi inah. Nung kha sawt sung, nung kha deuh a pen mang khat man kai ve. Inah ka mang sungah pen bang hiam cih leh, tua ka mang ka man manah ka ngawng pen hi takah na ke e, meima ci ni maw. Inah a vun a na ke hi inah. Tua pen zatang, zatui khat nuh kai ve. Inah zatui ka nuh leh kal khat khawng khit ciangah a dampa dia ka lamet pen hong suk tektek, hong pol gawp e. Hong liam gawp, a vun pen hong bangcia kang suak ve maw, a vun kang, a vun pen kang inah hong sol gawp inah thak cita thak, nat cita na. A nat zong phalawm inah thak nak thak lo mahmah i cia la khuat theih kha zel kai ciangah a lang le langah hong kizom pian maw, hi lamah zong om kei ta. In tua leh zatui nuhnuh dam thei mahmah lo. In bang cih peuhmah dia zatui laih ding maw bang maw ci. In tua leh a tunga bel ken ka ngaihsutna khatah, hih vun natna khawng zatui nuh leng dam ziau lele ci dan ken ngaihsun e. In tua ciangah tua zong hih pah lele, zatui nuh pah lele. Ang dam tuan lo, hong suk tektek lai. Pasian pen a neng cik khat pan zong na. Tua pen kei ka tuahkhak thu hi, tu tung, tu nainai a mate ka tuahkhak thu hi. Ahi ziau ding khawng Pasian lo tawh hi thei lo hi. Halleluiah. A neng cik khat zong Pasian kisam hi. Kisam hi hang. Amen. Amen. In tua leh ka hi tak hong na inah, hong suk tektek inah, a vun pen kang kei, dup kei ta, inah liam kei. Tua leh ka cihna ding thei lo, a tawpna zan khat thu ngen kei ve ka ihmut ma. Topa nangma nasepna hong kilangsak in. Maw. Inah ka mang sung pan hong lak in ci ngiat kei ve ken. Ken pen mang hau pha deuh ve. Mang hau deuh kei ve ka gen. Khatvei ta bang bel a tawm pen gen ding kei ve. Hun ka zat sunga maw. Denai cih dana gen gen leng zong Pasian hong piapia mai e maw. Inah ama lamdang nasepna hong laklak mai e. I gen loh dinga hong mawk piak lo e. A hang khat na om e maw. Inah khatvei ciang mipi a ding gen thei, khatvei cianga mimal khat a ding gen thei, khatvei ciang innkuan khat a ding cih khawng e. Khatvei ciang ei le ei a ding khawng gen e maw cih dan. Inah tua a mun le a hun zui inah. Tua thu ngen inah tua le lum ihmu. A zan cianga ka mang sunga pen Pasian in hong hopih e. Ka mang sung Pasian hopih mun mah me. A taka zong mun hopih mun, ka mang sung hopih mun phadiak. In tua zong kei bang pen bonus hi a ci kai ve. Mai ciang sun sung in ah Pasian tawh kio. Zan sung amah tawh kio lai. Tua kan bang om diam maw taw. Zan sung a sikha khawng dawi khawng ten hong pet hong delh gawp sang maw taw nuam zaw liau maw. Pasian mah i mang na tawm ah tua pen bonus ta e maw a dia. Kei pen ka lungnuam mah me. In tua hi in ah ka mang sung a hopih Pasian hopih in ah tua leh hih na meima pen ci. Na khut tawh la inla a khik, a khik ci mawk ni maw, meima a khik pen khawkkhia in ci. Pasian. A tua leh ken Pasian hopih. Aman hong hopih a ken hopih kik. Topa hih pen ka meima a dam hi nai lo hi. Tun na sia lua kei hi. Tui kei hi mate. In ah lian lian lua ahih manin ah khawk, pai cia meima pen a dam a khik om ma, a khik dam ma pen lakhia leng pen a si khawng, san hiuhiau in ah dam hak mahmah hi ve maw. A vek a vun kihot khia hi cia. In tua dan hi ci ken Pasian pen nih pian nong kai ve, negotiate kai ve. In tua leh Pasian bang gen hiam cih leh, hi lo hi. Na dam nop leh kong sawl mang in ci. Ka mang a, tua leh, dena, Peter te bang phawk huai zen maw. Nong sawl hi ven maw, ka hih mah kei de ka up lo ha, bang cia, a cini nong piak lo hang ci-in ah, ka mang sung mah. I dan a, ka khut tawh a dim, a dim i vaw lian peuhmah. Lakhia in, ka lakkhiat a leh hong kikok khia. A lompi hong kikok khia. Tua leh, ka zawt a leh, hong mai a kiuhkeuh e. In a dam. Ka bang aw Topa lungdam luai, lungdam luai ci. Tua ciang a den ciang a sawt lo khat a tho, bang cia khua phawk e. Khua ka phawk ciang a, ka khoih masak pen bang hiam cih leh ka ngawng khoih masa kai ve. Ka mang sungah a man ka hih manin ah, ka hih pen dam ding hi. I lian a ve la upna nei ta. In ka khoih leh, na om nawn lo takpi e, na zol hiuhiau e, na mai hiuhiau e. Halleluiah. Halleluiah. In ah Pasian in ah na sem hi. Semsem lai hi, hong sem lai ding hi. In ei lam panin ah ngen ding hi hang, um ding hi hang, lamen ding hi hang. Amen. Ei hi upna tungtawn ah na a sem Pasian hi. Ei lametna tungtawn ah a sem Pasian hi. Tua ahih manin ah Jakob 4:8na sungah, hih bel a Mang lai in ah, kei kiangah hong pai un ci mate. Kei kiangah hong pai un, kei hong naih un. No kiangah kong nai ding hi ci Pasian in. Halleluiah. Pasian kiang i naih leh ei kiang hong nai ding Pasian hi. Pasian kiang pen mun khempeuh om lo maw? Om mah. Tua leh mun khempeuh a om leh bang hang naih kul sese hiam? Pasian pen mun khempeuh om leh biakinn bekah kibia thei maw leh? Tua leh bang hang na biak kul sese hiam? Mate. Pasian kiang i gei-ah hong om tawntung ahih leh, i sung na tawm ah Pasian om ahih leh, bang hang na Pasian kiang naih kul hiam? I lungsim, i lunggulhna a genna hi. Halleluiah. I lungtang sungah Pasian, i lunggulhna sangat muh mate, i desire, i lunglutna, i lunggulhna a gennopna hi Pasian kiang nai i cihte. Halleluiah. Kei Pasian kiang nai ci-a hih singlamteh a gei-a va pai phei dih tawh hi masa lo hi. I lunggulhna. Bang hang hiam cih leh, bangzah takin ah biakinn sungah i om phial zong i lungsim pen, an buk khawng na tung thei, khat veivei teh. Ahih kei leh shopping mall khawng na tung thei. Ai ve maw. Den ciangah i paina uh ah namai khawng na tung thei ci ni. In, i omna thupi masa lo hi. I lungsim thupi masa. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah, mun khempeuh ah Pasian a om zenzen hangin ah, hong naih un a na cihna hi. Halleluiah. Pasian kiang nai un, tua leh bang ci a leh, amah in zong hong nai ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah kong challenge nop a pen bang hiam cih leh, na mimal nuntakna mahmah, Pasian a nasepna pen hih thuneu cik a kipan pen keima tung ka innkuan sung tampi hong lak hi. Kalsim in ah Pasian i hoihna hong musak toto. Pasian nasepna lamdang musak toto hi. Nang zong tampi mu ding hi teh. Gengen in hong kibehlaplap ding hi. Halleluiah. In ah hong gengen ding a tam nai kei leh ngen in, lunggulh in. Pasian in ah hong dawng hamtang ding hi. Pasian ko in. Halleluiah. Upna tawh pulak in, kalsuan in. Pasian hong sem pelmawh ding hi. A kei leltak, thunget zong a hat bek lo, no zah zong a citak zo lo khat leltak, Pasian in ah hih zah in ah ama hoihna, ama i nasepna lamdang pen muh lian ma hong kilangsak ahih mawk leh, no bang hangin ah Pasian hih zah taka i tate in ah bang hangin ah Pasian na hong sem lo ding hiam? Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah na tupna, na ngimna pawlkhat om ding hi. I vekin ah dingto kawmin ah worship te hong pai unla, hih i lungsim sungah i ngaihsut kawmin ah Pasian tungah khatvei kiamna nei ding hi. I vision pawlkhat om ding hi, i tupna pawlkhat om ding hi, a tangtung nai lo i mang pawlkhat om ding hi, i sun mang a tangtung nai lo pawlkhat om ding hi, i lunggulhna pawlkhat om ding hi. A tangtung lo ding cihna hi lo hi. Ama kiangah kiap ding hi hang. Pasian in ah upna tawh la ding hi hang. Halleluiah. Pasian sengkhaw ding hi hang. Pasian to ding hi hang. Pasian in ah na hong sem ding hi. Halleluiah. A Lai Siangtho bek hi lo hi. Kei mahmah in ah mu ing. Nisim in ah tuak ing. No zong tuak dih uh teh. Tuak lai dih hang. Pasian in tua ama nasepna hong kilangsak nuam hi. Halleluiah. Hih Pasian hong itna, hih Pasian minphatna khatvei nei kik in ah tua sungah ama kiangah ki-apna a thak in ah nei kik dih hi hang.